Ana, kua tae mai a Ahorangi Taiarihia Black me tana manuhiri. Taiarihia, nā mihi nui ki a koe. Ki a tātou katoa i roto i tēnei rā ātaahua, i roto i tā tātou hōtaka kohikohi kōrero, whakaara kōrero o te kupu whakakitena, nē. Koirā te tino, koirā te tino kupu mā tātou, ko te kupu whakakitena. Ko tāna mahi hoki, ko te kupu whakakitena he pēnei i te kupu whakaari nei, nē. He, he rapu, he kōrero hei whakanui, hei whakaputa ki nā kaupapa rangahau e mahia ana e tātou katoa. E, koinei te hōtaka, koinei tā tātou hōtaka, kia kōrerotia e tātou wā tātou mahi. Kia rānona nā, nā momo rangahau e mahia ana e tēnā, e tēnā o tātou. Ana, kua tae mai tētahi atu rā, me kī pēnei nā tātou kai roto tēnei taiwhana whakapāho e whakaputa mōhio. Ā, e, pai tonu kia whakaputa e tātou nā mōhiotanga. Nā te mea hoki, nē. Kei, ki te noho mūmū tātou, ka, ka āwangawanga katoa tātou, kei haramai noa iho tētahi atu ki a ia whakaputa i āna kōrero. Engari anō tātou kei te whai kiko. O, e, e, e ai rā ki taku whakaaro kei te whai kiko. E, ki au hoki tērā, tērā kōrero, e, he, he rawe ki au taua kupu a whakaputa mōhio. Ah. Uh, he, koinei hoki tā tātou mahi. Ana, e, ki te ata whakaaro tātou, ki te kore tātou e whakaputa i o tātou mōhio, A mā wai kē, nē rā, mā wai kē. E, ko wai atu hoki i tua atu i a tātou. Ā, koinei rā, koinei te. Anā, i mua atu nāna i te kororau mō te, te āhuatanga o te, te Hāhi Rinatū mm. i te wā e kōhine tonu ana tā, mm. tōku whaea i Ōpape. Mm. Ana, i reira hoki te, te, te wā, ana ko tōku koroua tonu ko Wī Herumi i roto i tēnei nā. Tēnā hāhi, ana tae rā, tae rā anō ki Tōrere, ki tōna mōhio nā. Nā, tētahi o nā kaupapa kei te kōrerohia e koe, ana ko te hāhi Rinatū. Ā, e te iwi i tēnei tau i te marama o Hūrae ki Whareongaonga ki Te Tairāwhiti. Kua eke te 150 tau o te hokina mai o te matua tangata Te Kooti Arikirangi Te Turuki me tana whakarau. I mauhere hētia rātou e te Karauna o taua wā. I whiua nā kōrero whakapae ki a ia, ana, katahi ka tana iwi a Rongowhakaata, Te Aitana-a-Mahaki, e, Te Whānau-a-Kai, e, o Mangatū, mauheretia. I, i whakapaetia he, he, he hauhau, ne, he hauhau. Ahakoa pēhea te kōrero atu a te Karauna, a, a Te Kooti ki te Karauna, tēnā ia whakawāhia au, e kite ai koutou kāre ki au i hē, kāre i arotia atu. Ka whiua ia me ana uri ki runga i te kaipuke te Kira, te St Kilda. Ah. Ne? Ā, i te 3 o Maehe, ka tōia atu rātou ki Ahuriri mai Ahuriri ki Wharekauri. I roto i tērā haere, ka titoa tana waiata, ka tū au ka korikori. Ne? Ana, e te iwi, ko tā tātou manuhiri i te rā nei, ko Fabian Mika. E, ki au nei, he tauira a Fabian o tēnei kaupapa o te reo rangahau. E, kua hīkoitia ia tana paetahi, Kua hīkoitia ia tana paerua. Ana, i tērā tau i whakapōtaetia a Fabian e te iwi ki te whakapōtaetanga o Awanuiārani, mō tana tuhituhi me wana pepa i mahi ai ia, e āwhina ana wana kōrero wana rangahau i tō tātou hāhi, te Hāhi Ringatū. Ana, ko te kaupapa i tīkina atu e Fabian, e, hei tuhituhi māna, hei rangahau māna, ko te karakia ahiahi. E mōhio nei tātou e whitu ngā peka o te 12, ne? Ana i taua ahiahi tonu ka whakaeke ana te iwi ki te karakia ki te marae, ka patu te pere, ana i taua ahiahi pō ko te karakia ahiahi. Fabian, nau mai. Nau mai i roto i nā hōhonu, i nā ātaahua, i nā whakakitena kua mahia e koe i roto i nā tau nei. Hei whakatauira e, nui i tēnei hāhi o tātou e whakaaratia mai nei e koe i roto i ō rangahau. E te iwi i tēnei tau, kua whakauru mai, kua oti a Fabian i tērā tau, tana tohu paerua, First Class Honours, ana i tēnei tau kua whakauru mai ia ki te tohu kairangi, Doctorate Degree ki Awanuiana. Nau mai, hara mai. Tēnā koe. Uh, tēnā koe, Tai. Uh, tēnā nō tātou. Uh, tēnā nō koutou nā kaiwhakarono i, i, i a tātou i tēnei ata. Uh, e mihi kau ana ki a koe, Tai. E, Fabian, e, tēnā ia whakamāramatia mai ki a mātou, he aha koe i whakaaro ai? Ki te kohikohi, ki te hīkoi, te hīkoi rangahau, whakapukapuka i ngā mahi a te Hāhi Ringatū. Uh, kia ora rā mō tērā pātai a Tairahia. Uh, te whakaaro ka hoki atu ki te whānautana mai o taku mātāmua ko te Mauri tōna ingoa. Uh, i whānau mai e i roto i te Hāhi Rinatū i tērā wā, e whai haere ana i taku māmā i nā rā 12 ia marama, ia marama. Uh, kua, kua 22 ia i tēnei wā. Uh, i roto i wērā tau, uh, e, e whai haere ana au te hāhi. Heoi, ka tae atu ki te wā uh, e whakaaro ana au, he aha nei te tino uh, pūtake o te hīmene, te waiata me te pānui ka whakahaerehia ana e mātou i ia marama. Uh, ka puta te pātai, uh, ko te, te kōrero whakahoki mai, uh, i kī mai nā karaua, nā kuia, akohia nā rani, ko e pātai. Uh, tērā, e, e, kāre au te whakahē i tērā kōrero. Engari mōku tonu, uh, koina au e, e whai haere nei taku tohu paerua, uh, kia, kia rapu e au, kia ranahauhia e au, uh, he māramatana mōku ake, uh, hei aha hoki, hei, hei whakahoki i nā hua uh, ki wā tātou tamariki e ako nei nā, nā karakia o te Hāhi Rinatu i roto i nā kōhana, i roto i nā kura kaupapa Māori o Tūhoe, uh, hei āwhina i a rātou. Kei te tika tō, kei te tika te kōrero a Fabian, ne? I ahu katoa mai tātou, a hoihoi whakarono, a e ako, ne? A, koira te āhua Nā. o tēnei mea o te tohutohu a te pākeke ki a tātou. Tērā pea i roto i tā rātou uh, kaha whakarongo e ako, Ana, ko tā rātou e kī mai ana, e haramai ana te wā, ka uru te wairua o tēnei mea o te ako, o te whakarongo ki roto i te nākau ki te wairua. Nē rā. Mēnā hoki tātou i tērā wā e kī atu, he hai pēnei ai, he hai pērā ai, ā, kāre pea e uru atu, nē. Kei reira tonu hoki te, te iwi mākihoi o te tangata e pātai ana. Ah. Arā, kei te maumahara kōrua i a tātou i roto i wō tātou karaehe. Ā, kei te kōrero te, te kaiako, ā, kua mea koe, ā, he pātai tāku. Ana, kua mea atu te kaiako ki a koe, ā, taihoa nei, kia mutu taku kōrero. He, he āhuatanga tērā hīkaka o te hinengaro ki te mōhio. Ana, ki au nei, he, he tohu pai tonu tērā o tātou pākeke, nē, nā koroua kui e mea mai, e ako, hoihoi, ah. taihoa e pātai. Ana, ko tā rātou e kī mai rā, e whakatakoto ana i te huarahi, ā, kia uru haere nā, nā kōrero nei ki roto i a koe, ā, kātahi anō a tōna wā ka puta ētahi māramatanga ki a koe, nē? E pēhea, e pēhea ana ki a koe, koro? Nā, e te whakaaro au mō tō kōrero i tērā atu wiki, ana, i rona au i a koe e mea ana, ā, i whakaaro te Pākehā, ana, ko te kōti tētahi tangata kaikino. Engari, ki a tātou nei te iwi Māori, he hua tangata kē a ia, engari nō te kaikino, ana, ko te kāwanatana o taua rautau. He tika tēnā, kia, kia whai atu au tēnā kōrero. E waea mai tētahi tangata ko Ray Williams tana ingoa ki ahau. E, kei te pirani ki te mahi i tētahi hōtaka mō te kōti. Ka mea atu ahau, a he aha tō kaupapa? A, i runga i te podcast, ne, ka mea mai, oh, ana, i roto i te reo Pākehā, we are looking at villains of New Zealand. Ka mea atu au, A kāti māku e mea atu ki a koe koe te villain. Ana, i tuhi au taku īmera ki te Pākehā nei, oh, matomato ana te takoto o te kōrero. Ki atu au te villain tuatahi hei titiro māu ko Kāwana Kerei. Nāna i whakahau nā hōia kia whakaekehia a Waikato. Ka heria mai wana gunboats i te awa, puhipuhi haerehia. Ne? Arā, anei anō tētahi o nā villain, ko Saint John me Bryce, arā, me Biggs. Koinā nā villains i whakaeke i Te Urewera, ka kōhurutia nā tāngata. Mm. Ai, engari anō, rongo noa mai tēnā. Ka mea atu ahau ki taua Pākehā, ki au nei ko koe tonu te villain. Ko koe e pātai mai ana, nā te mea hoki karekau koe te kite i tua atu i a koe. Ka kī mai anō te Pākehā ki a, uh, Professor Tai, we are looking at other villains, you know. Mea atu ahau, he, then, titiro ki nā Pākehā villain, like, ka mea atu au ki a ia, eh, whakarārangihia te colonial government. Koina wō villains. Nā, nā. Ka mea atu ahau, e rua nā ture a, a, a tō colonial government ko the New Zealand Settlements Act, 1863, muru i nā whenua o te iwi. And the uh, uh, Suppression Rebellious Act, 1863. Mm. Ana i kī ai tātou, he rebels. Mm. Ka whakahē ana he rebels. Ā, kua, kua kore e kōrero villain mai ki a. Koinei, koinei tāku e, e pātai ana i tēnā ana, tā te mea, ā, he, he wā anō mā tātou tonu nei hei whakahau i ō tātou iwi te āhuatana o te kōti, he tangata pai kia tū motuhake tonu tātou i roto i te ao Pākehā i tae mai rātou ki tēnei takiwā. Koinei te pai ki a au o nā mahi a nā kairangahau pēnei i a, i a Fabian Mika nei, nē. Kei te titiro hohonu ataahua ratou i nga karakia a te hahi. Ana ko to tuhituhi i tuhi e koe mo to paerua, ko te karakia ahiahi, ne? Ai. Ko te karakia ahiahi. Tena whakamāramahia mai tera ki a tatou na. Ah, i, i tīpakohia au te, te wāhana tuatahi i whakahaere e te, te Rinatū ā, i te rā tuatahi, i te rā 11 i a marama o te tau. Ā, i rana, i tī, i tīpakohia au tērā, tērā kaupapa nā te mea koina te tīmatatana o nā karakia ā, o te Hāhi Rinatū. Heoi anō, i roto i wērā o nā, nā ranahau, e mīharo ana ahau te mutuna o tērā, i tērā ranahau nā te mea i whakatakotohia e au ā, he pātai mō taku pae, mō taku paerua, ā, ka, ka, ka kite au nā ranahau, ka kite au nā whakautu, ā, i ahau e pātai ana e mai roto i wōku nā ranahau. Ā, e mīharo ana te nākau, e mīharo ana te wairua, ā, te kite atu i te āhua, te, te, te ātaahuatanga o nā kōrero e whakapuaia mai nā i roto i te Paipera Tapu, i roto i te, te pukapuka i waihangaia mai e te Kōti mā, mā, nā, mā te Hāhi, Ā, tua atu atu i tērā, ā, i, i, i kite māramatana ahau, ā, mō aku pātai, ā, nāku nei i whakatakoto ki te ranahau mai wērā o nā, ā, tuhina. Ko tētahi hoki o nā kōrero i puta i a koe, Fabian, e kī mai ana koe, ka whānau mai tō mātāmua, a Te Mauri. Ana, kua 22 ia ināi, o 23 rānei, nā, nē. Ana, ka titiro koe mai te, te kōrerotana a Fabian, Te whānautanga mai o tana mātāmua ka tīmata i te hīkoi i roto i te hāhi. Mm, Nē. Mm. Nā, e 23 tau tērā rangahau e haere ana. Te nākau, te wairua, te hinengaro e huri ana, ana, a, tae mai nei i ēnei ruarua tau nei, tērā tau me te tau o mua atu, 2017, a 2016, a, 15, 16, 17 ka puta. Ana ka kī, ka, ka whakaaro tātou, 20 tau, e rangahau ana, e whakauru ana te wairua o tēnei mea o te Hāhi Ringatū ki roto i a ia nei te mutuna, ka tuhia he kōrero, hei wetewete i ngā kōrero rā, ne. Ehara i te mea, he, he pēnei hoki te, koinei te rerekē ki a au rā, o tā te rangahau Māori ki tā te rangahau Pākehā. Ka haramai hoki te kairangahau Pākehā. Kua mea, atu, kua mea mai ki ahau. E, Ahorani, he aha he kaupapa hei rangahau māku e mea ana au, pēnei, pēnei, pēnei. Mea atu au, ā, ko tēnā. Ā, koira. Engari ko te Māori, pēnei kē te rangahau. He te whānautana mai o tana mātāmua, ka uru atu ki roto i te hāhi, ka mau nā karakia rā, mea rawa ake, ka taka ki roto i nā mahi o te mātauranga. Tērā te āhua o te rangahau. Ana te māra kai o te mōhiotana. Oh, he, he māra kai, e, kai te whakatipu, kai te nakinaki i tētahi atu māra kai kia tipu ai. Ne? Ah. Ko te āhua hoki kai te mahi koe, Fabian, uh, ko te titiro anō i tō tohu kairangi. Arā, tēnā whakamāramahia mai ki a mātou tō te huarahi, hei, hei whakawhitiwhiti kōrero noho mō tō kairangi. Ah, kia ora Tai. Uh, ai, uh, mō, te, mō tērā o nā, me kī mō tērā o nā, nā taumata, mō tērā o nā, nā kina kia uru atu i roto i te kete. Uh, i, i, i tirohia au te, te, nā, te hākari. Nā te mea, e toru nā, e toru nā kaupapa kai roto i tērā, i tērā wāhana. Ā, i tirohia au tērā, nā te mea, ko tērā o nā kaupapa ā, tētahi ā, wāhana ka tino honohia ā, nā karakia katoa o Te Rinatū. Ā, ko tērā kai te, ka kōrero mō te, mō te huawhenua, ka kōrero mō nā huarākau, nā kai katoa mai uta ā tae noa ki, ki tai. Ā, i runa ake i tērā, ā, kia mārama ai au, ā, he aha ai a Te Kooti i tīpakohia ēnei o nā hīmene, ēnei o nā pānui, ēnei o nā waiata mō tēnei wāhanga o nā whakahaere karakia o roto i te Hāhi Rinatū. Ā, kia mutu, ā, ka hoki atu ki te kōrero, kia mutu pea nā te, te hōhonutanga o, o te, te ranahau, ā, ka taea au te, te kōrero i nā, nā whakautu, i nā, nā āhuatana whakamārama, ka, ka ranahauhia e au, ā, mō ērā o nā kaupapa. Ko te whakatauira o nā mahi e mahia nei e Fabian, e kei muri i a ia o i a tātou katoa nā rārangi o nā whakatipuranga e haramai ana. Ana ko tā tātou mahi he whakatakoto haere pēnei i te whāriki nei, ne? Hei takahi pai mai mā rātou ki roto i nā kaupapa e hiahia ana rātou, ne? Koinei pea te pai o tēnei mea o te rangahau e te iwi. E, ka, ka nakinakihia atu, ka rarangahia atu te whāriki. Ana, kua reri atu te whāriki ai hīkoi mai mā tēnā. Ki taku whakaaro, Fabian, kāre e mihi i te otinga o tō tuhituhi paerua. E whakamārama ana koe i nā karakia ahiahi a te Hāhi Ringatū, kua mau mai ētahi ki aua kōrero rā. Ana, mea rawa ake, kua uru pea te nākau pēnei ki roto i a tātou, ā, kua hiahia hoki au ki te whai i tēnei huarahi, ne? Ana, ko tō, ko tō tātou uri tonu, ko Hōhepa McLean, tērā o nā tohunga o te hāhi, nō roto o Te Waimana Kākū. Kai te titiro atu ia i tēnei tau i te tīmata i wana pepa, Ā, ko tāna kaupapa, ko te karakia o te tāpae, nē? Ā, ā. Te karakia o te tāpae. Ana, koirā tētahi āhuatanga i kōrerohia e tātou. E, e te iwi, e whitu hoki nā, nā wāhanga karakia a te hāhi i roto i te 12, nē? E, nā, tēnā kōrerohia mai, ā, ā, uaua, tokowhitu nā ā, wāhanga. Ko te karakia ahiahi hoki tētahi? Āe, koirā te, te mea tuatahi. Ā, ka uru atu ki te, te pō whakatapu i te, i te 12, ā, tae atu ki nā karakia moata, ā, muri i nā karakia moata, ā, ko nā karakia hākari, ā, te toru karaka ka whakahaerehia nā karakia, ā, tūā tamariki, tūā kōhunahuna, ā, muri tata atu i tērā, ā, whakahaerehia nā, nā karakia o te tāpae. Ā, muri atu i tērā ka whakahaerehia nā karakia o te hāhi. E rua nā wāhanga o te karakia hāhi, te tīmatatanga me te whakamutunga. Ā, ā, me te, ko te, me te whakamutunga, ko nā karakia tuku. Ā. Ka mea koe, nē? Ka mea tātou, te ia karakia, ia īnoi, ia pānui, ia waiata. Huhua kōrero kei roto. Ka mutu he mātaurana katoa rātou e eke ana ki te kōrerora e kī rā, ko te wehi ki a Ihoa ko te tīmatanga o te mātauranga, nē. Ana, ko tēnei mea ko te mātauranga i roto i tēnei o nā whakahaere o te hāhi mutuna kore, nē. Mutuna kore. Kore ōna, ōna mutuna i roto i a tātou. Koinei te mahi a tēnei hōtaka, he whakaoreore i te whakaaro, nē koro? Kei te miharo, kei te miharo ki wāna kōrero, tā te mea kei te whakaaro au mō te, te, te māra kai, te tahitahi, te aha rānei, te hukihuki nā tarutaru, kia pai ai te whakatipu i nā. ā, kai pai mō tātou nei nā. Kei te pēnā tonu, kei te mahue a Fabian i nā tapuwae, kia whaiwhai tātou i nā raupapa, i nā rēna kei roto i tana kaupapa. Ā, kei te whakatipu, nē. Ā. Kei te ruia e tātou ki te, ki te maniua, kia, kia tipu ai nā kōrero uh, o, i roto i a tātou. And, e, kaua hoki e mutu te ruirui Nā. i ēnei momo kōrero, nē. E, e, ko te, ko te mea hei whakakaha i a tātou, uh, puta noa atu koe ki waho rā, kua kite koe he mokopuna e haere ana. Mokopuna. Ka mea koe ki roto i a koe, ā, tērā mokopuna e haere rā, ko taku mahi he whakareri kōrero māna. Ka ohorere katoa te nākau kei haramai noho te mokopuna ka mea, kei hea aku kai me aku kōrero kua mahia e koe, e koutou katoa. Koinei rā te, te, te mahi, he whāngai. Ne, nā, koinā, i nanahi nei, i whakaeke mai he manuhiri ki Awanuiārangi. Ā, ko tō rātou kaiārahi ko Bentham Ohia, ā, o Te Mātāwai. Ana, e, e, ko Te Mātāwai te peka, tētahi o nā peka, ana ko tātou ko Mātaatua. Ana, e, nā iwi katoa o Mātaatua kai runga i te, te komiti nei. Ana koinā tā rātou mai. He rapu me pēhea rā e whakaora ai te reo. Ana ko tā rātou hui tēnā. I tū ki Awanuiārani i pōhiritia atu e mātou i nanahi nei. E, pai tērā kaupapa ki a, ka mutu, ko tērā kaupapa he mea whakatipu mai i te wā e noho ana a Te Ururoa Flavell i roto i te tūru o te Pāti Māori, i roto o te whare kāwana, te kāwanatanga. E, koira hoki tētahi mahi nui o te rangahau, nē Fabian, he tūhono, nē? Ai. He tūhono. He, are koe haere ko tō kotahi nōki konā, mm. e, ka whakarārangi koe i ō pukapuka, nē? Hāngai ki tō kaupapa. Ka, ara, he aha o ētahi atu o nā mahi a Fabian, mō tēnei mau te rangahau? Ā, kene pea mō te, te taumata ka te, ka te haere au i tēnei wā, ā, kia kaha nei au te, te tirotiro i nā momo ā, tohuna tuhi pukapuka ā, e hāngai pūmau ana ki te kaupapa e, e whai haere ana e au. Ā, ko nā kōrero, ko nā ranahau katoa, ā, ka hoki nā hua, kaua mōku noa iho, ā, ka hoki nā hua o wēnei ranahau ā, ki nā kura, ki nā tānata e nākau nui ana, e hiakai ana ā, ki te mōhio, ā, ki te, kia, kia mārama ai pea rātou ā, i nā whakamārama e akohia ana e, e, e rātou, e tātou, i roto i nā rā 12 o te Hāhi Ringatū. E, he tika tērā kōrero, nē? Ko wā tātou mahi kia whai hua ki tēnā whakatipuranga, ki tēnā whakatipuranga, nē? Anei pea tētahi pātai ki a kōrua tahi, ana ko te poropiti tonu, ko te kōti tahi rā, ana tae rāro mai ki tēnei ao tūroa, tēnei ao hurihuri, ā, koe atu, he poropiti tēnei takiwā. E, ki au nei, E nōku rā tēnei whakaaro. Me ko wā tātou mahi katoa he ka taka ki raro i te āhuatanga o tēnei mea o te poropititanga, ne? E, koutou rā o tātou o Tumeke FM, i haramai pea tētahi rōpū whāiti ka poropiti rātou me whakatū he, he hōtaka uh, uh, reo irirani ā-iwi. Ana, wērā poropiti ērā. Ana, ka hia nā tau, kua neke atu pea i te 25 nā tau ināianei, a Tumeke e hīkoi ana i tana hīkoi, nē. Ana, koirā tērā poropiti. Ā, e, i roto i nā wāhi e hīkoi haere ana te tangata, ko te tino kōrero hoki a o tātou pākeke e pēnei ana. Ā, ka tūmanako ahau ka ora ēnei mea hei whāngai i nā kokona kāina o te hinengaro o tēnā o tēnā. Ana, he kupu poropiti ki a au tērā. Nā te mea, kei reira tātou e noho ana, ā, noho noa iho nei, engari kua uru mai te whakaaro, ā, me whai i tērā kōrero. Nē. Arā pea, kei konei pea te, te tauira e tika ki ahau nei nā, ko Fabian tonu, kei roto i te, te hāhi Rinatū e whai ana i, i ōna kaupapa. Ana, hei konā rā, ā, ka ora tonu mai te reo ki a tātou. Mōhio koe, he whakapae noho tēnei nōku. E, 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 i waimaria kē tātou i te kuhu maietanga o te matua tangata ki roto i a tātou, ka whakatakoto ai e te tikanga kia mau katoa nā whakahaere o tana hāhi ki roto i te reo. Ki au nei, koirā tonu anō pea tētahi o nā huarahi i tino kaha ai te haere o te reo i roto i a tātou. Nē. E, kāre hoki e huri ana ki roto i te reo Pākehā. Nā. Ā, ka noho ake nei a wō hīmene, wō īnoi, wō kōrero katoa, wō kauhau katoa. Nē, nē, pēhea tērā ki a koe, Fabian, tērā whakaaro ki a koe. I Ai. tipu ai rā te reo. Ai, ehara, ehara, he tika, he tika tonu tēnā. Ā, ko te, ko te reo i tuhia mai e te, e te kōti, nā nāna i whakairo, ā, he rerekē kē ētahi kupu i roto i te Paipera, ā, ki ngā kōrero kei te akohia e tātou i roto i ngā kura i tēnei wā. Ā, koinā, koinā e mīharo ana ahau ki te hoki, hokihoki atu ki roto i te Paipera Tapu kia hono tika ai, ā, ngā whakamārama, ā, te hōhonutanga o ngā kōrero e, e rangahau i ana au mō, mō tōku nā kaupapa, ā, kairani i tēnei wā. E, tētahi o ngā mea kua kite au i a Fabian, e, e te iwi, kite mai koutou i te pukapuka nei. Arā, nā karakia a, a nā Pārihi o Ruatoki. E toru e whā nā pukapuka pēnei kua oti i a Fabian te ētita, te wetewete, te whakamārama, te whakakao haere mai i nā karakia a te hāhi. Ka mutu, kua tiro katoahia ia ēnei tuhituhi, ana, nā nei mau mai ki taku rūma, ki taku tari, ena e titiro ana ahau, ana kai roto tētahi karakia, te hīmene a Rāwiri, arā e mōhio nei tātou, Māu e whakamana nā kupu taurangi, ne? E te kaiwhakarongo īnoi, e haere katoa mai ana ō hāhi ki a koe. E, mēnā nā koroua me nā kuia rei te ora, ka koa rātou i tēnei āhuatanga. Nā, nā. Tērā. E, kore rawa pea, e, e, nā te hāhi tonu pea i waiho a whakawhāititia he rōpū hei tuhituhi. A kei reira a Fabian i ahu ana e kōrero nei tātou 23 tau. He aha hoki te hē, kāre i riro māna hei whakakao mai nā pukapuka nei. Ana, kāre i rahi tana tuhituhi mai tēnei, a i tā māua hui tuatahi. Tērā atu wiki, ka mauria mai noa ia, e toru atu anō nā pukapuka. Ana, kua oti i a ia te wetewete uh, i nā karakia, o te, te titiro, ngā karakia o te hākari. Ah, kei te, kei te hīkoitia a Rakahau ki runga, ki raro. He aha wō tūmanako kei roto i a koe mō te hāhi, uh, Fabian? Oh. Wōku nā tūmanako mō te hāhi. Uh, mai kore pea ka, ka āwhina, ka, ka mutu ana ahau ēnei o nā, o nā pukapuka, ēnei o nā ranahau me kī, uh, ka taea e ēnei te āwhina i te huarahi, i te, te hunga e hiahia ana ki te mōhio i te, i nā māramatana o nā whakatakoto karakia i roto i nā pukapuka whakahaere e mātou. A kene pea, ko ēnei pukapuka āwhina noa iho ēnei pukapuka i te hāhi, ka reo te kī koinei te pukapuka tika, engari koinei te, te, te tirohana tuatahi. A, a tōna wā pea ka, ka hangahia he, he, he pukapuka tika mō nā Pāriha o Ruātoki i tēnei wā. Ā, akene pea he tīmatatana noa iho tēnei pukapuka hei wetewete, hei tirotiro mā, mā, mā te minenga. Heoi atu anō i runa i tērā kōrero, ā, akene pea ka kitea e te, e, e, e te iwi, e nā tānata roto i te iwi, ā, kai konā te māramatanga mō nā karakia o te, o te Hāhi Rinatū, ā, ka hia, ka taea e rātou te pānui, mai kore ka hia, ka hiahia rātou ā, te haramai ki te titiro, te haramai ki te whakarono, ā, i roto i nā, nā karakia Rinatū, ā, mai kore ka hiahia rātou te whai haere. kia rahi ake, kia nui ake nā tānata whai haere i te Hāhi Ringatū. Koinei rā, me, me kōrero ka tika, nē. Me kōrero te tūmanako, te titiro whānui ka tika. E, e, he whakamana. He hiki te, te hāhi karakia o te hāhi Ringatū o roto i te Pāriha o Ruātoki ki tētahi anō taumata, nē. Mm. He whakanui i te aroaro o tōna kōrero. Ana, e, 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 ko te tino kupu, he whāngai. Nē. He whāngai i te kupu ki tēnā, ki tēnā, i roto i nā oranga tonutanga o tēnei mea o te whakaaro. Ā, koirei te, te āhuatanga mō tātou tonu, nā, nā mea pakeke nei nā, hei āwhina i nā tamariki te whai i te huarahi e hāngai ai ki tēnei nā, tā te mea, ko te reo tonu kai i roto te, ahakoa kei te kōrero tātou mō te karakia, mō te aha rānei nā, ko te reo tonu kai roto i tēnei kaupapa. Ā, ko te, ko te reo tana waka, nē? Ā. Ka utaina katoahia atu ki runga i te waka nei, ana kai ko tō, ko tō waka, ko te reo. Ana mā te reo e whakatipu ana, koinei hoki te āhuatanga ki a tātou, nē. E, e kī rā te rorirori rā a Don Brash, kāre ia i te mōhio 98 paihaeneti he aha nā kōrero. O ehara māna. Ā, me tō hoa, me tō hoa Paul Moon. Ā, wa, me noho rāua ki roto i te reo Pākehā. Waiho atu wēnā ki roto i te reo Pākehā. Hei aha mā rāua, whakawhiti mai ai ki tō tātou reo kia mōhio rātou kei te aha tātou. Te koretake noa iho tō rāua reo. Koinei tō pai, koinei tō pai. Hei, hei, hei whakatāmi te tangata. Kāre e take ōna ki a tātou nei nā. He, koe hoki te tangata, ne? I kite atu ki au i te Don Brash i runga i te pō ka whakaata i te te, eh, āhua kēkeno nei te āhua. Ka mea atu au ki taku mea, rā te kēkeno e noho mai. Ana, koe rā tana mea, piupiu ana tana ringaringa. I don't understand 98%. Well, hei aha māku. you know, te wā i a ia i roto i te kāwanatanga, kei te maumahara tā te mea, i haere te pea ki Waitarere ka whiua atu he paruparu e te Māori ki te kanohi. Ana, kua tata anō e te whiua atu ki te paruparu i wana mahi. Ā, me mea atu koe ki a ia, e ako, i ako te reo. Oh, oh, oh. oh. Ako mamae koe. Ako, he pai ki a kei te waiho atu i kona ki a hea hea. Ah. E, i tipu mai hea hea waiho atu ki kona. Pai ki ake, he pai ki ake tā tātou whakapau i a tātou kaha, i a tātou rawa ki roto anō i a tātou. E, era, ka kāro au ki ko tō mahi hoki e pānui te pukapuka a Ranginui Walker, ne? Ah. Ara, e, te, tana pukapuka e kī rā, whawhai tonu ake ake. Ah, kei te whawhai tonu rā. Me whawhai tonu rā. Ana, nā whawhai whawhaihia e, e Ranginui i nā tau 70, 80, kei te hoki mai nō whawhai. Ai, ai. Ana, koira, ne, koira. Ko nā mātanga reo o te ao whānui, kei te kī pēnei, nei wā rātou tuhituhi. Ki te ora te reo, me whakatipu kaha ki te wāhi e ora ai te reo. Mēnā 80 paiheneti o tētahi hāpori kei te kōrerotia te reo, hoatu nā rawa ki reira ka tipu te reo. Kaua e pītahitahi ia kia mea, kia mea, kia Don Brash rā ko Paul Moon. Mm. Kai reira ka hina. Ne? Mm. Kei te, kare hoki he wairua nākau o ērā momo tangata. Uh, he, he haumate hoki kei, kei reira, kei, kei nā tāngata pēnā ana. Mm. Uh, I tēnei Rātapu, e Fabian, kei te haramai te poutikanga a Wīrani Pera ki te hōtaka nei. E, kei te whai atu tātou i tēnei kaupapa, ā, tēnei te tira hou, tēnei haramai nei. Nā, i roto i tō paerua, i tirohia e koe ki taku maumahara e rua nā waiata. Whakahāngai e kōrero ana ko Pinepine te kura tētahi, mm. ā, ko te, te mōrikarika tētahi. He aha te hāngai o ērā uh, titiro āu i roto i taua tuhituhi? Uh, mō Pinepine te kura, uh, he hōhonu, he hōhonu nā kōrero, uh, nā whakamārama me kī i roto i tērā, tērā waiata, ā, i ranahau e au mō, mō nā, nā, nā karakia o te ahiahi. Ā, arā, e kī ana i konei tēnei te tira hau, tēnei haramai nei, koirā ētahi o nā, koirā tētahi o nā, nā rerena kōrero i, i whakamahi e, e Te Kooti. Ā, me kī, ā, i whakaritehia e tēnei whakatauākī, me kī, nā Te Kooti, ā, ki taku, taku ā, ranahau paerua. Ā, kene pea ko tēnei te tira hau ana, ko tēnei e hīkoi nei i tōku nā huarahi ināianei, ā, tēnei haramai nei, me nā āwhinatana hei, hei whakarahi, hei whaka, hei, eh, kia maha ai nā tānata, ā, te whai haere i te hāhi. Ā, mō tētahi atu, ā, kāore te, te pō nei mōrikarika, ā, kai roto anō ērā o nā whakamārama o tērā o nā, nā waiata a te Kooti e hāngai ana ki nā karakia ahiahi, ā, e haere ana ki te taha whakatūpato. Mm. Ā, e, mēnā ka, ka āta pānuihia koe i ērā o nā, nā kōrero a te Kooti, ā, he tangata matakite hoki. Ko mōhio noa atu kē ia he, he me kī he kēhua ka te haramai ki te nau i a tātou te iwi Māori. Ā, ko nā kōrero e hāngai ana ki, ki nā karakia ahiahi, he āhua whakanāwari ake ā, i nā, i nā moemoeā a tēnei tipuna a Te Kooti. Mm. Ko te waiata nei te mōrikarika, ne? Ko te rārangi tuatoru, tuawhā pea e kī pēnei ana. Tuatahi ko te Tiriti o Waitangi. Ne, ana, a tērā wiki hei te rā o te Tūrei, koira te rā whakanui o te Tiriti o Waitangi. E, Ko Te Kooti Arikirangi Te Tūruki te poropiti tuatahi ki te kite atu i te mana o te Tiriti o Waitangi. Ne? Katahi ka whakaurutia ia ki roto i tana waiata kāore te pō nei mōrikarika noa. Ne? Ana ko tērā waiata i titoa e ia i te tau 1883. Ana kei reira e kī ana, tēnei, ā, tuatahi ko te Tiriti o Waitangi, tuarua ko te Kōti Whenua, e, tuatoru ko te mana motuhake. Nā, koinei rā te kaupapa o te tuhituhi a Fabian. Tuatahi kei te whai whakaaro atu ki te wāhanga tuatahi, tuarua o te, o te Tiriti o Waitangi. E kī rā, kia mau tātou ki ngā taonga o tātou tīpuna. Ana, te wāhanga, te wāhanga tuatoru e kī nei, ko te mana motuhake. Ki a au, ko tana tuhituhi he kaupapa mana motuhake. Mm. I don't know i a ia e kōrero ana mō nā kēhua, ana, ai ki ahau nei, ko te Tiriti o Waitangi tētahi o nā kēhua me te, te Kōti Māori. Ko te tino kēhua, ko te Kōti Māori. Rā, ko tētahi pukapuka e mōhio ana ahau me titiro e tāua. Ko te ingoa o taua pukapuka rā, Te Kōti Tango Whenua. Nā, nā. Nā te whakapākehā o taua pukapuka rā, The Land Taking Court. Ne? Nā, kai roto i taua pukapuka rā, nā, ko te kaituhi o taua pukapuka rā, ko te ahorangi o roto i te taha ture, uh, ko David Williams, kei roto o Tāmaki, whare wānana e, e ako ana. A nāna taua pukapuka i kohikohi neke atu i te tata ki te 200 nā mahi tinihana a te Kōti Whenua Māori. Nā, ko taua pukapuka rā nō te i whakaputahia e mai te tau 1894 ki te tau 1912. Ā, te Kōti Tango Whenua, the land. Nā, nāna āpiha Pākehā tonu o taua wā rā i kī. Ko rātou tonu nā tino kī. Ah, well, ko rātou tonu i kī he kōti tano whenua. Ah. Ne? Ana ah. koira, kai roto. Uh, i roto hoki i te tuhituhi o taua kōrero rā i roto i te reo Pākehā e pēnei ana. Uh, the customary and intellectual property rights, the land tenure of the Māori was solicited deliberately by the Māori Land Court. Ana, koe nā tēnā. Ana, whānako. Well, ahau ino, nā mihi nui ki a koe, uh, Fabian, nā Mika. I tae mai koe ki te kōrero, i te whakaputa mai o whakaaro ki a koe Ahorangi Taiaria Black, ā, kei a koe te wā hei whakamutu i a tātou. E, kei te tika te mihi ki a koe Fabian. Tēnā koe mō te haramai ki te whakatipu mai tēnei kaupapa ātaahua o wō mahi rangahau mō tō tātou hāhi Ringatū. Ko tō kōrero hei whakamutu, kei a koe he kōrero whakamutuna mā tātou. Oh, tēnei rā e mihi ana ki a kōrua a Wiremu, uh, ki a koe hoki Taiarahia. A otirā ki a koutou nā kaiwhakarono ā-iwi nei. Uh, tēnei rā e mihi ana ki a koutou uh, e whakarono i tēnei, ā, katahi anō nei ka uru mai ki roto i wēnei whakapaoho enari e, e, e ataahua ki ahau. Ā, mai kore ko tēnei ka taea te whakaputa i ngā āwhina ā, mō tātou me kī te iwi Māori. Ā, tēnā kōrua. E te iwi, noho pai mai ki o koutou kāina ātaahua, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Mō te whānau. Te hapū. Te iwi. The whole hearty rohe. Tumeke FM. 96.9.